Em wek qutabiyên pişka zimanê îngilîzî me arîşeka heye digel me hede ew ji ku navê teknîkê ji ser pişka zimanê îngilîzî bête rakirin. Çi ku hindike navê teknîkê li ser pişka me ya zimanê îngilîzî bit em çi erda qebîl nabin ne tedrîsê û ne çi cihê dî. Û şehadêt me çêketin yan jî parê du sala evê teleba dayîn parê wan lê bizivirînin. Wernagirin. Di ew dibêjin qutabiyê Peymangeha Ararat nabît teknîkî bi şahidan ve bit. Her wesa me teknîkiya xwendî û li me heta me me em ê di fêrî mamostayetiyê bûyîn.